Khatung khajani bisingtei tiring bisi ketalno lamsunani bagai tiarengjak Tripura hastini Tiprasa lukurok bisi burum no palaijagoi phaio tiring bisi ketal taklaibo tiring bisi ketalno lamsugoi hohom dodomni bisingtei palinani bagai jotono tiarengjak Tripura hastini kaisa thaio simiya kereng thaio no tiring bisi ketal palaijagoi phaio hohom dodomni bisingtei omahaikeno kha ketal clubni bwkhakteibo tiring bisi ketalno lamsugoi palinani bagai borkathal sunai bazar amchaini Gonia Sadu Biddadon Paraobo tiring bisi ketalno lamsugoi tiring palinani bagai joto lukurokno kobok laikha kha ketal clubni ojamaro abai baksa tiring bisi ketalo kha kaham yafal laikha kha ketal clubni ojamaro tei borokni or songchajak tiring bisi ketalobo 5 manjakani bagai kobok khaboro senior club Blackena kaisa kesang club 1985 dari April asalnya Gau club ni bising tei gobaं ma samrok seng lagi dago seng covid ni time dago seng sini je chuk tei seng khai ya seng apo mai ro bakha saban ro gilai ya gau club ni bising tei tinyo sini bisang udaharan sini ini secretary president of Brok Samtongo Brok club ni bising tei Haryana Mumbai emong Punjab kahiro thangai Brok guri haja club ni bising tei Eber sorgani hezri bising dia. Gai jeng puila sini kha ketal club tiring palainya thangai dong. Gai palai ini jeng sini palani boro elakani boro tei jotoni sojogita baino jeng tiring no naithokai palainya bagi jeng chesta khaini. Chief guest rasa sab tong tiring phaimanja khai bagai. Chief guest hisabo sinoro tongnai sini MFK Movement for Kobrok jadi main sini tiba hani jadi tiring no naikol tongnai sini vice president botongnai tai sini yam roktras ni sini founder sini kaga subit bo sini ro phaiman ga phainai telo sini ro ni local sini EM sini borang gunang sini Robinro Debroma uno ka ang thagu no bo department of education TDC Bono seng invitation card dikha asa khayo boro bo seng lebat sa phaya kono iseng ro manjab phaya nei tai sini o sinna bidan subani MLA ne sini bolong bolong sini state minister sini service gitu bo seng ro phaya kono tring palai hin bo seng khai sol jugida khai ne seng asa khe gai tai sini format TSF ni boro sini dokhana pindu ne agi sini satro songo TSF format boro bo masuk mani Sunto tiring kai menu kana kai menu tinya jatan bagai yang kana mak laki jadi. Nagi tiring kana apa haya sengke wai competition makeba wai apa haya seng angka hino nogo tiring no kai kisi sajang ne tahu khano sino tiring nogo seng soguya se jemon wansara ekla bosang idino jeng nugui mano borok jotto samno ya karya kone bong ekla bosang borok kaham ke palong khaide gai senior tiring tago seng jotto jaga seng sinti brasara kaham ke palaya angka hino ini yang gozo bo palong khaitun subul gorbo palong khaitun sini esrai bo palong khaitun kutna bo palong khaitun jaga palong khaitun abo khani se angha mone khai nogo seng palong khaima gase senior tiring Sentemos kaham sing sukses kemana nih sing asak. Singaro lah sasa panya jaga. Singaro to obviously sing to program sing sari horkai ai sing program kaya. Karon sing ekdi dia nai nih sing ai program kaya maro nih kisuta sing konung jago. Aban bagi sing program ai kaya. Sing sari 2-3 sing program satu kaya. Jaga sing jadu kolijani. Sini agi nih sini jadu kolijani. Sabung aborok tongnai. Borong salah borong resap nai, tai resap mungsung di sini singa noni global, dia borong sini hemas singa yang global dia borong botong nai, tai saslang botong nai, tai serero ni bising borong kebang ma sini mamita borong borong senung nai, tai custom sini traditional sini dress subuh sini zomati ya halam monsong diang, the dress, apa nanti apa nih seng apa custom suit seng kayaknya sesta kayaknya. Tiap sini ada
Tabuni popular je KSF komprok short movie film ni je comedian Tipra sendiri joton comedian senta nuk mano sini taku bilano bo botongan hena asa khai mo ko thai tiring kai jene mani o thai ni bung ka gonia sadu pa am haide te pun suna Bureau Report Khompoi.